Mae Hydref yn fis da iawn i wneud eich am geirw yng Nghymru. Rhan danas ydy'r mwyafrif ohonyn nhw. A mae yna haid fechan yn mynd i fyny trwy'r coed fan acw rwan. Cymysgedd o'r ei gwrwoedd a'r ei benywaidd. A wrth i'r mis yma fwrw yn ei flaen, fydd yr ei gwrwoedd yn dechrau ymladd am yr hawl i gymaru efo'r ei benywaidd, sef y rot. Ar hyn o bryd, maen nhw i gyd yn gyrru ymlaen yn eitha da. A mae lle fel hyn, coed efo digon o dyfiant, digon o rhedyn, yn le gwych iddyn nhw. A un peth sy'n bwysig pan ydych chi'n edrych ar geirw ydy dysgu be mae'r ceirw'n edrych fel, ond dych chi dysgu be mae'r pen ôl yn edrych fel hefyd. Du ar yr ochr allan, wedyn gwyn, wedyn cwmffon du. Cofiwch hynna reit, du, wedyn gwyn, wedyn cwmffon du. Os ydych chi'n gweld y patrwm yna, ydych chi'n gwybod mae danas ydi o.